Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ April ha pa 12 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ma ka naˉ 2 leh 3, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 2 leh 3, bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ-oˆ. Awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ te-oˆ. Deˇ maˍ piˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ-oˆ. Dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve leh maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ hui lehˬ hteˇ ve cawˇ ve maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ kaꞈ kaˇ gaˇ puiˉ leh, a shu yawˇ nyi ma cawˇ ve hk'e maˍ laˇ ve saˍ laꞈ maˇ chaweh htaꞈ yawˇ hui geh chehˇ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. G'aˇ hteꞈ maˍ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ awˬ pon Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la ve shehˆ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yawˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, na nyi leh yawˇ hk'awꞈ ve leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn maˇ chaweh htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ shu anˇ leh yawˇ maˍ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpoˆ na chehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a tawˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ htaꞈ na nyi ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi leh teˇ geh awˬ taw nyiˇ taw pehˍ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ taw lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Na nyi ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi ve chaw kaꞈ hk'aˬ ma ma ca cawˬ le k'o, awˇ moˍ hk'e cawˬ ve, chaw awˇ moˍ hk'e cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon kanˉ te ve maˇ oˬ ve awˬ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ teˇ taw lo chehˇ maˇ ve, maˍ maˇ sheˆ maˇ ve, bon tcuhˉ puiˍ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ maˍ ve sheˆ ve chi i jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ teˇ taw gaˬ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo bon yehˬ lonˉ hk'aw lo chehˇ leh maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ na nyi piˇ ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Chaw awˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ moˍ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hoˉ awˬ naˬ leh paw hkuˇ liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hoˉ awˬ naˬ k'oˆ laˇ k'o, Sanhedrin tehꞈ k'oˆ ve suhˍ chi g'aˇ ve chaw mawˇ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ moˍ htaꞈ k'oˆ ve le. Suhˉ jehˬ tuˬ htawnˍ ma te tuˬ hk'a peu-eˬ jehˬ tuˬ yawˇ hui laꞈ hk'aw cawˬ ve Sanhedrin Council tehꞈ k'oˆ ve suhˍ chi g'aˇ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ moˍ, paw hkuˇ teˇ moˍ leh, yawˇ hui shawˍ taˍ ve liꞈ hpu shiˍ paˍ k'oˆ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ moˍ chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ aˬ htoꞈ ma na nyi le k'oˆ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ 11 ka naˉ 27 te leh hk'awꞈ nawˉ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a leh nawˬ chi hk'e te maˍ ve le. Hk'aˬ hk'e ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a leh nawˬ anˇ tuˬ te ve le k'oˆ ve na ve k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve law. Bon hoˉ bon naˬ yawˇ hui hpehꞈ ve law. Yawˇ hui tcuh ve chaw kaꞈ maˇ heˆ. K'o, nawˬ a shu tcuh laˇ ve le, nawˬ hk'aˬ hk'e ve kanˇ paˆ g'a leh nawˬ chi hk'e te ve le tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve aˬ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ meh kanˇ paˆ hk'awꞈ g'a ve le k'oˆ ve k'awꞈ na nyi piˇ ve. Awˬ lawn k'o, bon kanˉ k'oˆ laˇ k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ leuˆ teh ve chaw, jehˬ daꞈ leh leuˆ teh ve Sanhedrin k'oˆ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ moˍ, paw hkuˇ k'oˆ ve kaꞈ yawˇ awˬ taˍ yawˇ g'a te ve paw hkuˇ hk'a leh leuˆ teh ve, liꞈ hpu shiˍ paˍ k'oˆ yawˇ hui hk'aw hk'a leh henˇ leh shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ teh ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ maˇ k'awꞈ henˇ a ve pa taw, hteˇ k'oˆ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e henˇ ve le, nawˬ a shu geh a hkaw anˬ g'a ve le tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ kanˇ paˆ hk'awꞈ g'a ve le. Yawˇ hk'awꞈ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ yawˇ kanˇ paˆ lehˬ chaw yaˇ geh g'a ve k'oˆ k'o, shu hpoˆ deˇ tuˬ ve, G'uiˬsha hk'a leh tcuh yehˇ chehˇ ve nawˬ hui maˇ mawˬ laˇ k'oˆ tuˬ ve k'o, G'uiˬsha geh g'a ve k'oˆ k'o, htoꞈ ma pa taw yawˇ hui, yawˇ hkawˇ maˇ na leh nawˬ hui yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve le tehꞈ k'awꞈ k'oˆ tuˬ ve pa taw, maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw chi teˇ hpaˍ awˬ hoˉ naˬ chi teˇ hpaˍ chi maˇ shiˍ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ kanˇ paˆ hk'awꞈ g'a ve maˇ shiˍ. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hk'awꞈ g'a ve maˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ve, chi hk'e k'oˆ leh awˬ hoˉ naˬ htaꞈ hk'a te tawˍ daꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ leh Heˍroˆ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ chaw Yeˍsuˆ geh laˬ leh aˬ htoꞈ ma ca na la le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ 11, 17 leh hk'awꞈ nawˉ nyi htaˇ, jawˇmawˇ Kehˉsaˍ htaꞈ awˬ hkawnˍ keu cawˇ laˇ, maˇ keu cawˇ laˇ k'oˆ ve ca na la ve le. Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ htaꞈ awˬ hkawnˍ keu cawˇ laˇ, maˇ keu cawˇ laˇ k'oˆ ve ca na la ve. Oˇ k'o maˇ keu k'oˆ k'o, yawˇ awˬ liˇ uˉ peunˍ teˇ htaꞈ te yaꞈ ve chaw hpehꞈ ve. Keu k'o k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve kaꞈ Roˉmaꞈ chaw awˬ hkawnˍ keu k'oˆ ve laˇ k'oˆ leh venˇbaˆ ca gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi htoꞈ ma k'oˆ le, nawˬ hui ve hpu pehꞈ, nawˬ hui ve pehꞈ shaˍ pehꞈ k'oˆ ve, a shu awˬ ha cawˬ mawˬ le k'oˆ ve, Kehˉsaˍ ve awˬ ha yoˬ. Hk'o Kehˉsaˍ mawˇ Kehˉsaˍ piˇ, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha piˇ. Oˇ, a shu kaꞈ k'oˆ maˇ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yawˇ hk'awꞈ ve tawˇ hkawˇ chi a, yawˇ hui na nyi a ve awˬ teˇ ceuˬ ceuˬ yawˇ hpiˆ laˇ tuˬ hehˉ dawˇ ve, Kehˉsaˍ ve awˬ ha cawˬ ve Kehˉsaˍ mawˇ Kehˉsaˍ piˇ, G'uiˬsha mawˇ k'o G'uiˬsha piˇ tehꞈ k'o yawˇ hk'awꞈ piˇ ve. Chaw Hpaˍriˍsehˇ lehˬ Heˍroˆ chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ k'o Saˍduˆkehˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw hpaw chaw sha, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui hk'aw lo cawˬ ve yonˍ hk'aˇ chi a, Saˍduˆkehˇ k'oˆ ve chi a, k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh leh ca na la ve Maꞈhtehˍ liꞈ Maꞈkuˆ 11, 18 leh awˬ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ ca na la ve a, k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ k'oˆ ve mehˆ laˇ. K'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le, k'awꞈ teꞈ tu la ve cawˬ k'o, ngaˬ hui geh chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ miˇ ma heuˆ ve suh ve, yaˇ maˇ cawˬ a yaꞈ pa taw yawˇ ve awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ heuˆ ve suh ve, k'awꞈ teꞈ tu la htaˇ gaˬ k'o, yaˇ miˇ ma chaw a shu teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ tuˬ le tehꞈ na ve, na kaꞈ na cawˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui a, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ yonˍ yaꞈ ve, k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ chaw chaw yaˇ hk'e le maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw tcuh yaˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Heuˆ daꞈ ve ka daꞈ ve maˇ cawˬ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ pehꞈ ve tzuhˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi leh kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ suh ve, ngaˬ hui ve awˬ miˇ ma suh ve suh k'oˆ leh ngaˬ awˬ hpawˇ ngaˬ miˇ ma g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Maˇ taˇ ca dawˇ law maˇ cawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve chaw daꞈ chaw kehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'e tiˉ ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ, Moˉseˍ kaꞈ, yawˇ ve co ha nawˇ G'uiˬsha geh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ hk'e, ngaˬ hui kaꞈ suh k'o nawˇ gaˬ k'o hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve, chi beuꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ g'a tuˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve law. Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi ve awˇ moˍ teˇ moˍ chaw Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ chaw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ hkawˇ shaw hkehˉ uiˍ jaˇ ve le tehꞈ ca na la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'aꞈ chi hk'a shuˍ nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. K'o chaw chi ve awˇ moˍ ca na la ve k'oˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ va ca htaw la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpehꞈ leh tiˉ pehˍ tuˬ ve awˬ lawn ca la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ kaꞈ ca k'oˆ maˇ leh, a maˍ ve ka keh baˬ ve hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te na nyi laˇ ve htaꞈ yaw hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ k'o suhˉ jehˬ ve cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, shiˍ hpehꞈ tuˬ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve chi aˬ htoꞈ ma te laˇ ve le. Yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve a shuˍ ve le. Awˬ leh meuˇ k'o nawˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ suh k'o hk'aˬ hk'e g'a te, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, tawˇ pa haˉ teˇ maˬ piˇ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˇ pa haˉ awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ k'o Maꞈhtehˍ 21, 28, 32 awˬ hk'aw lo cawˬ ve, a pehˉ meuˇ hko te shehˍ hpaˇ, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, hko hk'aw kanˉ ca te k'oˆ ve, awˬ viˉ paˍ ngaˬ maˇ k'ai k'oˆ ve g'awˬ hk'aˆ ve, awˬ nyi paˍ ngaˬ k'ai k'oˆ leh maˇ k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ paˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ la leh k'ai ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ awˬ pa hkawˇ na ve le tehꞈ k'oˆ ve, te a k'oˆ leh mawꞈ k'aw k'oˆ a kaꞈ awˬ to maˇ te k'o, maˇ k'ai k'o chi ve a na ve maˇ heˆ, na yuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yaˇ hkawˇ hkanˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ paˍ hkehˉ caˇ ve laꞈ k'awꞈ tawˇ heuˆ tuˬ ve pawehˇ te leh, chaw a ca kuˬ peu ve maˇ laˬ. Maˇ laˬ pa taw yaꞈ k'aw hk'oˆ lo cawˬ ve hk'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ kuˬ tcuh ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ 25, 1 te 13 hk'awꞈ g'a mawˬ ve, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ hpehꞈ leh, awˬ nu teˇ maˬ k'o Maꞈhtehˍ 25, 14 leh 30 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw tawˆ e htaˇ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ puiˉ ve hpehꞈ ve htaꞈ nyi leh, 5000, 2000, 1000 piˇ taˍ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ leh, awˬ nu teˇ maˬ k'o Maꞈhtehˍ liꞈ 25, 31, 46 awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ htaˇ suhˉ jehˬ ve g'aw yuˬ ehˉ leh aˉ cheꞈ pehˍ tuˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te leh hk'a dehꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve, maˇ gu maˇ hehnˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ k'o chi teˇ g'aˇ le le geh cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ tawˇ pa haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve bon maˍ hkawˇ teˇ deˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, yeˇ hk'o awˬ hk'aˇ lonˉ ceh tiˉ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ hk'awꞈ piˇ ve hk'e, a yeˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ ve maˇ oˬ ve lehˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo chaw paˉ oˇ paˉ lo maˇ oˬ ve yawˇ maˍ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ ve chaw chi teˇ pawˆ hk'a dehꞈ maˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lehˬ bon tcuhˉ peuˬ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hoˉ awˬ naˬ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, liꞈ hpu shiˍ paˍ maˇ k'oˆ, Saˍduˆkehˇ maˇ k'oˆ, Heˍroˆ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'a biˇ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ leh yaw leh maˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ chi teˇ pawˆ maˇ maˍ k'o, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi k'o, k'oˆ tuˬ yaw tuˬ ve maˍ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ kuiˬ g'a le. Awˬ yanˇ g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ g'a ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ-oˆ, deˇ kaꞈ deˇ maˍ piˇ-oˆ, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui na gaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh na leh, yawˇ hui na gaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ca ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ sheh 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 4 ka naˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ-oˬ. A shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ sha la piˇ ve, a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ htaꞈ k'o, aˉ hk'aw hk'a gaˬ kuˬ keu-a leh, liꞈ hpu henˇ ve, liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ leh nyi ma sha jaˇ ve, nyi ma tu jaˇ ve te leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ-aˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ caˉ daꞈ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ saˍ laꞈ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ, a yeˇ maˇ te. Yawˇ dawˇ cawˇ ve saˍ laꞈ htaꞈ ceh kuˬ leh yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ tcuh ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ gaˬ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui naˍ paw kaˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui na leh, ngaˬ hui maˇ kaˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na ve k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ cawˇ ve chaw ca hpehꞈ la maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ lehˬ juˆ leh k'oˆ maˍ yaw maˍ laˇ ve, prophet hk'e le ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, k'awꞈ dawˇ nawˇ ve, k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve, ngaˬ maˇ te haˉ hkawˇ nawˇ leh k'oˆ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ sheh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, 11 leh 41, 46 awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ htaˇ laꞈ sha laꞈ mehˍ pehˍ tuˬ ve, yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ pehˍ tuˬ ve, i jaˇ ve chaw htaꞈ te laˇ ve lehˬ ngaˬ te laˇ ve yoˬ. I jaˇ ve chaw maˇ te piˇ ve lehˬ ngaˬ maˇ te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a tuˬ loˍ jaˇ lawˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te leh a yeˇ maˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve lawˬ. Ngaˬ hui kaˇ gaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ ceh kaˇ leh, maˇ kaˇ gaˇ ve bon hkawˇ k'o ngaˬ hui maˇ na k'o, nawˬ maˇ na ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve, nawˬ awˬ chawˇ te aˉ ve chaw mehˆ, nawˬ awˬ chawˇ maˇ te leh nawˬ a yeˇ maˇ taˍ ve chaw htaꞈ cuˇ leh nawˬ ngaˬ htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ maˇ mawˬ pawehˇ te k'o, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ awˬ lawn. Ngaˬ hui kanˉ g'a hteꞈ coˇ caˇ te ve, ngaˬ hui te ve kanˉ te leh ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ laˇ ve awˬ nyi gaˬ k'o, nawˬ maˇ te heuˆ aˉ ve kanˉ pa taw, nawˬ htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve awˬ lawn k'o, chaw yaˇ a shu yawˇ te gaˇ ve ceh tiˉ te ve law. Maˇ te gaˇ ve k'o maˇ te. Maˇ te gaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, nawˬ maˇ te gaˇ kaꞈ g'a te tuˬ ve. Chi pa taw nawˬ te gaˇ ve kanˉ tiˉ nawˬ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh te chehˇ htaˇ, nawˬ maˇ te gaˇ kaꞈ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ taˇ leuˉ mehˍ. Teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e yoˬ naˉ, aˉ nyi shawˉ k'oˆ ve hk'e yoˬ, the truth is bitter. Hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ hk'aˇ jaˇ ve yoˬ. Shu maˇ na sha, shu maˇ dawˇ cawˇ, tawˇ hteˇ k'o na haˍ k'oˆ hk'e le. Chi pa taw maˇ k'oˆ haˉ ve, maˇ k'oˆ piˇ aˉ ve, maˇ yaw piˇ aˉ ve, a naˍ ve pa taw, yaꞈ taw ve pa taw, yawˇ baˆ yawˇ hpfuhˇ piˇ dawˇ leh nawˬ mehˆ shiˍ mawˬ a ve kaꞈ, nawˬ mawˬ k'aw k'oˆ cawˇ a kaꞈ, nawˬ maˇ k'oˆ piˇ haˉ k'o, nawˬ maˇ k'oˆ aˉ ve tawˇ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ ve, tawˇ pa taw maˇ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui g'a kaˇ jaw ve awˬ lawn teˇ maˬ hk'e yoˬ naˉ, suh ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve chaw haiˬ lonˉ teˇ g'aˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ liꞈ bvuhꞈ tuˬ a hkaw aˬ ciˉ piˇ laˇ k'oˆ leh, awˬ e htaꞈ liꞈ bvuhꞈ piˇ a ve, hk'aˬ hk'e te k'oˆ bvuhꞈ piˇ laˇ, Ngaˬ e-oˬ, ngaˬ chi htaˇ ngaˬ cuˇ yiˍ lo k'awꞈ htaˇ shu ve hkehˉ taˍ yuˬ laˇ ve, naˍ meuꞈ taˍ yuˬ laˇ ve nawˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. Ngaˬ yaˇ nehˬ k'awꞈ ve a shu ve yehˬ paˇ lo cawˬ ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ hk'aw shehˉ laˇ ve kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ, teˇ geh caˇ ve, a ciˉ uiˍ la htaˇ shu ve sho kuˇ saiˍ kehˬ teˇ hpaˍ hk'aw e laˇ ve kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. Ngaˬ shu a ca yaꞈ daꞈ leh shu a ca tiˇ pehˍ aˉ ve kaꞈ nawˬ ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ venˇbaˆ chi ve g'a hkanˍ ve lehˬ ngaˬ tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ maˇ k'oˆ laˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ ngaˬ e-oˬ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ ve law tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui maˇ k'oˆ aˉ ve, maˇ yaw aˉ ve, maˇ maˍ maˇ sheˆ piˇ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, awˬ yanˇ g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ g'a ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui maˇ yonˍ taˉ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Suhˉ jehˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ yonˍ puiˉ ve nyi ma, maˇ haꞈ yuˬ puiˉ ve nyi ma, maˇ hkanˍ yuˬ puiˉ ve nyi ma, leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh paw la ve laꞈ ka hk'oˆ ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh ve shehˍ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, awˇ chi nyi hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ taˆ k'oꞈ e ve teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ maˇ yonˍ ngaˬ maˇ yonˍ k'o, awˬ leh meuˇ k'o suhˉ jehˬ ve teˇ nyi gaˬ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ aˉ ve pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ leh meuˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˇ pa haˉ te leh maˍ piˇ sheˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ, g'aˇ hteꞈ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh shu na nyi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'awꞈ piˇ ve, yawˇ G'uiˬsha geh laˬ taˍ ve awˬ lawn leh yawˇ maˍ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ suhˉ jehˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ, awˬ lawn laiˉ maˬ laiˉ maˬ maˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ kaˇ gaˇ ve na gaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ kaˇ ve na ve, a shu yawˇ awˬ pon maˍ puiˉ maˍ sha leh na sha ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ co-e kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ peuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ ma laiˉ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aˇ htaꞈ hawˍ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e huˉ yeˬ g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ-oˆ. A poˍ a pi teˇ g'aˇ le le htaꞈ chehˇ cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'ai mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, haiˬ ve yaꞈ k'aw hk'awˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te kuiˬ hk'oˆ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ leh jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la ve, awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ hu leh kanˉ g'a te ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Shaˉ naˆ hk'aw chehˇ leh kanˉ te ve cawˬ tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ hk'aw lo liꞈ maˍ ve cawˬ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ ve shiˍ taˍ ve chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Bon maˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Taˇ kaˍ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te hawˇ ve, tcuh hkawꞈ teˇ hpaˍ ca leh hawˇ ve htaꞈ tanˬ leh ceˇ caˬ hu caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, yehˬ te ve, laꞈ sha maˇ te ve, teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve, shu yehˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ ceˬ te caˇ ve htaꞈ tanˬ leh shu hko hk'aw lo shaw caˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ hu hpehꞈ tuˬ awˬ pon kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ ve cawˇ ve hk'e nawˬ naꞈ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ ve gu na laˇ-oˬ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ kaꞈ piˇ laˇ leh awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo, beˬ ve lawˇ ve hk'a peuˬ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ g'a ve maˇ k'oˆ, bon hkawˇ htaꞈ na leh bon hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, maˍ ve sheˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ yanˇ g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ g'a ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi leh G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, yaꞈ kuiˬ gaˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve awˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˬ meh. G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ gaˇ chehˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aw maˇ chehˇ laˇ chehˇ laˇ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ leuˉ chehˇ k'o, dawˇ tuˬ dawˇ tuˬ tiˉ cawˬ tiˉ cawˬ. Haiˬ ve ceuˬ venˇbaˆ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ yawˇ chehˇ lo ceh. Venˇbaˆ htaꞈ te leh yaꞈ k'aw yaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ tuˬ lawˬ tuˬ lawˬ zuhꞈ muiˬ taˇ juˇ chehˇ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ geh ha k'awꞈ laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ nyi awˬ meh awˬ ha mawˇ chaweh ha ve g'awˇ ve, tuˬ ve hkanˍ ve, laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ gaˬ la chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ pa taw, g'a ponˬ ve, yawˇ ve bon htaꞈ chehˇ ve, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ yawˇ chehˇ lawˬ chehˇ. Venˇbaˆ htaꞈ te leh yaꞈ k'aw yaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ tuˬ lawˬ tuˬ lawˬ zuhꞈ muiˬ taˇ juˇ chehˇ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ geh ha k'awꞈ laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ nyi awˬ meh awˬ ha mawˇ chaweh ha ve g'awˇ ve, tuˬ ve hkanˍ ve, laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ,